Vítejte u Stay Medic podcastu, ve kterém diskutujeme o medicíně založené na důkazech a jak ji aplikovat do každodenního života. Partnerem tohoto podcastu je e-shop StayMedic.cz, kde najdete naše prémiové doplňky stravy pro maximalizaci fyzického i duševního potenciálu a podpory celkového zdraví. Děkujeme všem za podporu na herohero.co/StayMedic. Vítejte u dnešní epizody našeho podcastu. Dneska se zaměříme na stárnutí a konkrétně na ukazatele stárnutí a limity lidského věku. Budeme se bavit o tom, jak měřit biologické stárnutí a kam až sahají hranice lidského života. To starnutie je proces, ktorý nás všetkých čaká, to mi dáte určite za pravdu, ale musíme si uvedomiť, že nie všetci starneme rovnakým tempom. Určite ste počuli o pojmoch ako chronologický vek a biologický vek. Ten chronologický vek jednoducho znamená, koľko rokov uplynulo už od nášho narodenia. Naproti tomu ten biologický vek odhaduje funkčný stav nášho tela na základe rôznych molekulárnych a fyziologických ukazateľov. Inými slovami, biologický vek odpovedá tomu, ako opotrebovaný alebo naopak zachovalý je náš organizmus v porovnaní s tým, čo by sa dalo očakávať podľa kalendára. Přesně tak. Může se stát, že dva lidé mají stejný věk podle rodného listu, řekněme 65 let, ale jeden z nich může být biologicky mladší a druhý naopak biologicky starší. A záleží totiž na celkovém zdraví, životním stylu, genetice a dalších faktorech. A ten rozdíl není jen teoretický, ale má skutečné důsledky. Studie totiž ukazují, že biologický věk je často lepší ukazatel zdravotního stavu a rizika nemocí než věk chronologický. Například člověk, který je biologicky starší, než napovídá jeho datum narození, má vyšší riziko úmrtí a různých onemocnění bez ohledu na to, kolik mu je let oficiálně. A to je dôvod, prečo meranie starnutia biologického veku je tak dôležité. Pokiaľ dokážeme zistiť, že napríklad niekto stárne rýchlejšie, než by mal, môžeme zasiahnuť včas. A to napríklad upravením životosprávy, alebo môžeme viac sledovať určité zdravotné ukazatele, prípadne nasadiť aj preventívnu liečbu. V dnešnej ére personalizovanej medicíny sa práve tieto informácie môžu hodiť k tomu, aby starostlivosť o pacienta bola ušitá na mieru jeho skutočným biologickým potrebám alebo tomu skutočnému biologickému stavu. Nielen tomu, čo ukazuje nám kalendár. Cieľom je predĺžiť zdravú časť života, nielen pridať roky s rôznymi ochoreniami. Dnes tedy probereme, co přesně je biologický věk, jaké existují hlavní ukazatele stárnutí, tedy metody a měřítka, kterými lze biologický věk stanovit a proč nám na tom vlastně záleží. Potom se podíváme na otázku, jak dlouho může člověk maximálně žít podle současných poznatků a nakonec zabrousíme i do trochu futuristické oblasti biologické nesmrtelnosti. A všechno to probereme seriózně a vědecky, ale budeme se snažit vám to přibližit, aby to bylo srozumitelné a zajímavé. Poďme teda rovno na prvú otázku. Ja som to už nastínila, ale teda, čo je to ten biologický vek? Jak už jsme naznačili, tak biologický věk je jakési měřítko funkčního a zdravotního stavu organismu ve srovnání s tím, co je typické pro daný věk. Zatímco chronologický věk jen odpočítává roky, biologický věk se snaží vystihnout, jak opotřebované je tělo na buněčné a molekulární úrovni. A je to komplexní pojem. On zahrnuje stav orgánů, buněk, DNA, imunitního systému a tak dále. A pokud bych to měl říct jednoduše, tak biologický věk vám řekne, jestli vaše tělo odpovídá spíše třeba 40 nebo 50 bez ohledu na to, co máte v občance. Ten biologický vek ovplyvňuje mnoho faktorov. Genetika je samozrejme jeden z týchto faktorov. Niektorí ľudia proste zdedia, povedzme v úvodzovkách, dlhoveké geny a stárnu pomalšie. Ďalej je tu životný štýl, strava, pohyb, spánok, fajčenie, alkohol, stres. Stále to hovoríme dokola, ale aj toto všetko dokáže tempo stárnutia urýchliť alebo na druhej strane spomaliť. No a takisto aj prostredie okolo nás. Napríklad znečistenie, expozícia toxínom, ale aj sociálne a psychické vplyvy tiež to hrá veľmi veľkú úlohu. Takže biologický vek je potom taká výsledná interakcia našich génov s prostredím a vlastne s tým všetkým, ako žijeme.
Určitě bych zmínil i rozdíl mezi tím, jak subjektivně vnímáme své stárnutí a tím, co lze skutečně měřit. Určitě znáte lidi, kteří říkají, cítím se stále mladý, jako když mi bylo 20 a možná i vypadají mladě. A často se to shoduje. Když někdo žije aktivně a cítí se mladě, tak bývá i zdravotně na tom lépe. Ale ne vždy na své pocity se můžeme úplně spolehnout. Někdo může subjektivně vnímat, že už na něj všechno leze a cítí se třeba starý, ale objektivními testy může vyjít, že jeho tělo je na tom ještě dobře. A naopak zase jsou lidé, kteří se cítí v pohodě, ale uvnitř už mohou probíhat tiché procesy stárnutí, které zatím nebolí, ale dají se zachytit třeba laboratorně. A právě proto se vědci snaží vyvinout měřitelné ukazatele stárnutí, aby bylo možné říci, dobře, tvůj biologický věk je například 50 let, i když podle data narození je ti teprve 45. A to je signál, že bys měl něco změnit nebo aspoň třeba podstoupit detailnější vyšetření. My dnes máme k dispozícii celú radu takých tých meriacich metód. Hovorí sa im, ako sme už vraveli, biomarkery starnutia. Niektoré sú z nich pomerne jednoduché, ani iné zase využívajú pokročilé laboratórne analýzy. No než sa k ním dostaneme, je možno zaujímavé aj zmieniť, že ten koncept toho biologického veku, ono nie je to až také úplne nové. Vlastne už v minulosti sa lekári pozerali na rôzne ukazatele stavu tela, napríklad na krvný tlak, na pružnosť kože, kapacitu pľúc, funkciu obličiek a odhadovali, či sú v súlade s tým daným vekom. Takže to už boli také prvé pokusy určiť biologický vek. No a dnes máme o mnoho presnejšie molekulárne metódy, ktoré idú priamo na úroveň DNA, proteínov a buniek. Tak poďme sa na ne pozrieť. Ano, pojďme na to. Těch hlavních biomarkerů neboli ukazatelů biologických stárnutí je několik. A já bych chtěl na úvod říci, že to takové spíše pro nás ještě tady ve střední Evropě a v České republice dost futuristické povídání, ale třeba v některých zemích západu, samozřejmě především třeba ve Spojených státech amerických, už tady tyto věci začínají být poměrně komerční a začíná se o nich hodně mluvit. Takže pojďme si probrat ty nejdůležitější. A to jsou epigenetické hodiny, telomery, proteomické markery a také glykanové hodiny. Každý z nich měří stárnutí trochu z jiného úhlu a dohromady nám dávají ucelenější obrázek. Takže môžeme začať s epigenetickými hodinami, pretože o nich sa v poslednej dobe veľa hovorí. Ten termín epigenetické hodiny, znie to možno zložito, ale predstavte si ich ako molekulárne hodinky, ktoré máme vnútri našich buniek a oni týkajú na základe chemických zmien DNA. Konkrétne ide často o metyláciu DNA, to je taká drobná chemická povedzme značka, metylová skupina, ktorá sa viaže na určité pozície v DNA a môže ovplyvňovať aktivitu génov. S vekom dochádza v DNA k charakteristickým zmenám práve v týchto metylačných značkách. No a vedci zistili, že podľa vzorcov metylácie na stovkách až tisíckach miest v genomu sa dá pomerne presne odhadnúť vek daného jedinca. A průkopníkem v této oblasti byl Steve Horvath, který v roce 2013 publikoval slavnou studii, kde představil první univerzální epigenetické hodiny. Horvath vzal data o metylaci DNA z mnoha různých lidských tkaní a našel sadu asi 353 míst na DNA, jejichž metylace koreluje s věkem. A k jeho překvapení tenhle metylační věk seděl u různých tkání překvapivě přesně s chronologickým věkem lidí. Ty Horvathovy hodiny tedy umožnily spočítat epigenetický věk organismu. A když uděláte test metylace DNA třeba z krve, můžete získat číslo, které říká, kolik je vašemu tělu z pohledu těchto epigenetických změn. Zaujímavé je, že občas to číslo nesedí so skutočným vekom a to je práve dôležité. Keď hodiny ukazujú viac, než koľko vám je,
Hovoríme tomu epigenetické zrýchlenie starnutia a pokiaľ menej, tak zase spomalené starnutie. No a samozrejme asi predpokladáte, a to správne, že to má súvislosť so zdravím. Ukázalo sa, že ľudia s epigenetickým vekom vyšším než skutočným majú vyššie riziko úmrtia a rôznych ochorení. Napríklad epigenetický vek dokáže predpovedať riziko úmrtnosti. Kto je epigeneticky starší, ten je na tom horšie z hľadiska rôznych výhliadok. Preto sa tomu hovorí biologický vek, lepšie odráža, ako na tom naozaj sme. A od Horvatových hodin z roku 2013 vývoj pokročil a vzniklo několik verzí epigenetických hodin. A jedny z často citovaných jsou třeba Hanumovy hodiny nebo Pheno-Age, což je fenotypový věk odvozený od klinických parametrů, a právě Grimm-Age, které bych rád zmínil. To DNA Grimm-Age publikovala roku 2019 bioložka Morgan Levin a její kolegové, a ty Grimm-Age totiž byly nastaveny tak, aby předpovídali zbývající délku života a riziko úmrtí. Ony vznikly tak, že výzkumníci vzali data o metylaci DNA od tisíců lidí a trénovali model, který odhadoval čas do smrti na základě těch metylačních vzorců a několika dalších faktorů. Například zahrnuli i vliv kouření přes metylaci a hladiny některých proteinů. A ten Grimm-Age se ukázal být přesnější než předchozí epigenetické hodiny v predikci úmrtnosti a onemocnění. A dá se říct, že čím vyšší Grimm-Age věk, tím blíže může být pomyslná zubatá, když to tak řeknu. A není to samozřejmě dokonale věštění osudu, ale statisticky to sedí. Ono je fascinujúce, že z obyčajného vzorku krvi a analýzy DNA môžeme také veci vôbec odhadovať. Epigenetické hodiny sa už používajú vo výskume dlhovekosti aj v medicíne. Niektoré firmy dokonca ponúkajú aj komerčné testy, ktoré vám spočítajú biologický vek pomocou epigenetických hodín. V klinickej praxi sa to zatiaľ bežne nerobí, je to skôr vo fázi výskumu a nadšencov, ale možno sa aj blíži doba, kedy lekári budú mať k dispozícii niečo ako test biologického veku, povedzme, a možno aj podľa toho budeme upravovať liečbu. Je dôležité ale povedať, že existuje viac typu tých epigenetických hodín a nie všetky nám dávajú rovnaký výsledok. Niekedy rôzne modely môžu jednému človeku ukázať trošku odlišné veky, takže stále je to nové pole a ešte sa tam doľaďuje, čo presne tieto metylačné zmeny znamenajú. No ale ako koncept je to určite prielom, pretože poprvé máme tu nejaký univerzálny biologický ciferník v našom genomu. Já bych ještě dodal, že ty epigenetické hodiny jsou ovlivnitelné. Existují náznaky z některých studií, že třeba výrazná změna životního stylu může epigenetický věk zpomalit nebo je dokonce lehce snížit. To znamená, že když někdo třeba začne zdravě jíst, cvičit, lépe spát a zvládat stres, tak jeho epigenetický věk může být časem nižší než předtím, jako by omládl. A zatím jsou to předběžné výsledky, ale dává to smysl, protože životospráva se otiskne do naší DNA ve formě epigenetických značek. A pokud žijeme špatně v uvozovkách, tak naše hodiny samozřejmě tikají rychleji a když se polepšíme, tak je možná trochu přibrzdíme. Teraz sa poďme presunúť k ďalšiemu známemu ukazateľu starnutia, ktorým sú teloméry. Teloméry sú často spomínané, pravdepodobne ste už tiež o nich počuli. Ide v podstate o ochranné koncové úseky našich chromozómov. Môžeme si to predstaviť, že sú to akési čiapočky na koncoch DNA. Ich funkciou je chrániť chromozómy pred poškodením pri delení buniek. Pri každom bunkovom delení sa tie teloméry o kúsok skracujú. Takže napríklad si to môžeme ešte možno lepšie než tie čiapočky predstaviť, že ak si zoberiete šnúrky od topánok, tak tie väčšinou majú na konci také tie plastové koncovky, ktoré zabraňujú vlastne nejakému drolení těch tkaníček na konci, že? Takže si predstavte, že tie plastové koncovky na šnúrkach tých topánok, a keby tak to je vlastne ten telomer a pri každom zaviazaní by sa tá koncovka trošku opotrebovala a skrátila
až by zmizla, no a šnúrky by sa ďalej teda začali tak strapkať. Takže podobne, keď sa tí teloméry príliš skrátia a bunka už nemôže ďalej sa bezpečne deliť, tak buď prestane s delením, prejde do tzv. Senescencie, alebo odumrie. Preto sa dĺžka telomér považuje za indikátor bunkového starnutia. Dlhé teloméry rovná sa bunka je v úvodzovkách mladá a má rezervu pre ďalšie delenia. Na druhej strane krátke teloméry, to znamená, že bunka prešla už mnohými cyklami delenia. Za ten výzkum telomer byla v roce 2009 udělena Nobelova cena. Objevily se klíčové poznatky o tom, jak telomery fungují a jak je enzym telomeráza dokáže prodlužovat. Ta telomeráza je enzym, který některé buňky, například kmenové buňky nebo nádorové buňky, využívají k doplňování telomer, aby se mohly dělit vícekrát. A v běžných tělesných buňkách ale telomeráza většinou aktivní není, takže tam ty telomery s věkem ubývají. A logicky se nabízelo, že délka telomer by mohla být jakýmsi metrem biologického věku. Čím kratší telomery, tím starší organismus na buněčné úrovni. Ale ono to do istej miery platí, pretože priemerná dĺžka telomér sa s vekom skracuje, najmä napríklad v bielých krvínkach sa to dá merať. Mladí ľudia majú dlhšie teloméry, starší zase kratšie. Lenže ukázalo sa, že samozrejme nie je to zase také jednoduché. Tie teloméry sú dosť premenlivé a ovplyvňuje ich množstvo faktorov. Napríklad chronický stres a zápal môžu teloméry urýchlene skracovať. Štúdie napríklad zistili, že ľudia, ktorí prežívali dlhodobý silný stres, napríklad opatrovatelia ťažko chorých príbuzných, mali naozaj tie telomery kratšie, než by zodpovedalo ich veku. Naopak, niektoré zmeny životného štýlu, napríklad meditácia, cvičenie, strava, pohyb a tak ďalej, boli spojené s pomalším skracovaním telomér. Dokonca sa objavili správy, že teloméry sa za určitých okolností môžu zase trochu predĺžiť. Tělo zřejmě má určité mechanizmy údržby. A problém tedy je, když jednomu člověku změříme telomery dvakrát s odstupem, tak ten výsledek může kolísat. Záleží třeba na tom, jestli byl v poslední době nemocný, ve stresu, nebo i na tom, z kterých buněk to měříme. Ty telomery v různých tkáních mohou mít různou délku. A kritika telomer jako izolovaného markeru je tedy v tom, že samotná délka telomer nemusí věrně odrážet celkové stárnutí organismu. Je to jeden dílek skládačky, ale ne celý obraz. Například ženy mívají o něco delší telomery než muži v témže věku, ale neznamená to, že by nutně museli žít déle jen kvůli tomu. Do hry prostě vstupuje mnoho dalších věcí a tohle je pouze jeden dílek do celé skládačky. Cez to všetko sa tie telomery skúmajú a v niektorých štúdiách sa ich dĺžka používa ako indikátor biologického veku. A niektoré spoločnosti dokonca ponúkajú test dĺžky telomér ako službu, kedy vy pošlete vzorku a dozviete sa potom, aké máte teloméry. A určite to treba brať s rezervou, pretože dnes vieme, že telomery nie sú úplne spoľahlivý samostatný ukazateľ, aj keď sú dôležitou súčasťou celého procesu stárnutia. Každopádne ten princíp je pekný. Telomery predstavujú také bunkové počítadlo delenia, niekedy sa tomu hovorí aj ako mitotické hodiny. Keď sa bunka delí a telomery sa krátia, tak vlastne im týka čas. No a až i ten čas dotíká a telomery dojdou, tak ta buňka skončí. Že jo? No a existují i experimenty, kde se vědci snažili aktivovat telomerázu, to je ten enzym, o kterém jsem mluvil, aby buňky omladili. A u myší dokázali, že když se aktivuje telomeráza, staré myši trochu omládly a žili déle. A u lidí to je samozřejmě zatím daleko, hrát si s telomerázou je totiž velmi ošemetné, protože by to mohlo podpořit třeba vznik rakoviny, protože ty nádorové buňky si telomerázu zapínají, aby byly v úvozovkách nesmrtelné. Takže telomery ano, jsou důležité, ale sami o sobě nám úplnou odpověď na biologický věk nedají. Poďme ďalej. Ďalšou veľkou oblasťou je proteomika, teda analýza bielkovín v organizme. Zatiaľ, čo epigenetické hodiny sa pozerali na DNA, proteomika sa pozerá na zloženie a hladiny proteínov, napríklad v krvi.
Ako stárneme, tak sa mení aj ten náš proteínový profil. Niektoré proteíny sú viac či menej prítomné. Logicky sa napríklad zvyšujú rôzne zápalové proteíny, pretože s vekom máme tendenciu k vyššiemu základnému zápalu v tele a menia sa hladiny proteínov spojených s imunitou, metabolizmom a tak ďalej. V roce 2018 a 2020 vyšlo několik studií, které zmapovaly, jak se mění koncentrace stovek až tisíců proteinů v plazmě s věkem. Například studie Tanaka a kolektivu z roku 2018 identifikovala 76 proteinů, jejichž kombinace velmi silně koreluje s věkem. A oni v podstatě vytvořili takzvané proteomické hodiny, které z hladin těchto 76 vybraných proteinů odhadnou biologický věk jedince. A ta korelace s chronologickým věkem byla výborná. Tam se uvádí, že byla až 94%, což je hodně silný vztah. Ale co více, tahle signature vlastně 76 proteinů nejenže odhadovala věk, ale také předpovídala zdravotní stav. A ti lidé, kteří měli proteomicky vyšší věk, měli tendenci mít více chronických nemocí a vyšší riziko úmrtí. A to je podobný princip jako třeba u těch epigenetických hodin, ale využívá se tu ten proteom. Poďme sa pozrieť, aké konkrétne proteíny sa vlastne sledujú, keď hovoríme o starnutí a proteomickom veku. Veľká časť z nich súvisí so zápalovými a imunitnými procesmi. Napríklad C-reaktívny proteín, možno poznáte CRP, je to známy marker zápalu, tak ten sa môže s vekom u niektorých ľudí zvyšovať. Podobne sú na tom aj rôzne cytokíny, čo sú signálne molekuly imunitného systému, ktoré môžu podporovať chronický nízkoúrovňový zápal. Okrem toho sa sledujú aj proteíny extracelulárnej matrix, teda zložky priestoru medzi bunkami. A to sú napríklad určité kolagény, laminíny alebo rôzne metaloproteinázy, ktoré túto štruktúru rozkladajú. Tieto zmeny súvisia s postupným remodelovaním a degradáciou tkanív, čo je prirodzená súčasť stárnutia. No a v neposlednom rade sa v týchto analýzach objavujú aj proteíny, ktoré súvisia s tzv. Bunkovou senescenciou, teda so stárnutím buniek samotných. Hovoríme o tzv. SASP proteínoch, ktoré vylučujú staré, už nedeliace sa bunky. Tieto molekuly môžu pôsobiť prozápalovo, teda podporovať zápal, môžu ovplyvňovať okolie a dokonca spúšťať stárnutie aj v susedných bunkách. Keď vedci zoberú do úvahy kombináciu desiatok až stoviek týchto proteínových markerov, môžu vytvoriť akýsi proteínový podpis stárnutia. Výsledkom je výpočet tzv. Proteomického veku, teda odhad biologického veku na základe zloženia bielkovín v krvi, nezávislý od toho veku kalendárneho. Zaujímavé je, že tento proteomický vek sa často teda odráža biologickú realitu lepšie než vek podľa toho dátumu narodenia. Najmä teda v súvislosti s rizikom chronických ochorení, fyzickou kondíciou alebo odolnosťou voči stresu. No a keď hovoríme o tej senescencii, už sme to tu trošku zaznamenali, tak mám tu ešte zaujímavosť. Vlastne, aby sme si to vysvetlili, tak keď bunky dosiahnu určitý bod, kedy sa už nemôžu bezpečne deliť, napríklad kvôli poškodenej DNA alebo skráteným teloméram, tak oni vstúpia do stavu senescencie. Neodumrú, ale ako keby začali meniť svoje správanie. Aktivujú tzv. Senescenčný sekrečný fenotyp. No a tieto bunky vylučujú desiatky signálnych molekúl, ktoré ovplyvňujú svoje okolie. Jednak začnú šíriť zápal, narúšajú štruktúru tkaniva a môžu dokonca spúšťať senescenciu u ďalších buniek. Zajímavé. Výhodou těch proteomických hodin je, že odběr krve je poměrně snadný samozřejmě a dnes díky moderním technologiím, jako je třeba hmotnostní spektrometrie, lze změřit stovky proteinů naraz. Je to ale zatím drahé a zase, jako i ty předchozí metody, nedělá se to určitě běžně. Každopádně v budoucnu by se to mohlo stát součástí preventivní medicíny, že člověk by si nechal jednou za čas udělat takový velký biomarkerový screening a ten by ukázal, jestli jeho tělo nestárne
stárne rychleji, než by mělo. A proteomika k tomu určitě přispěje. Ostatně proteiny jsou vlastně vykonavatelé činnosti v buňkách, takže analyzovat je dává smysl. Zatímco DNA metylace je takový genetický plán, tak ty proteiny jsou realita, co se skutečně děje. Stojí za zmienku, že jedna zaujímavá štúdia ukázala, že starnutie nejde lineárne. V proteómu objavili vedci body zlomu okolo veku 34, 60 a 78 rokov, kedy dochádza k vlne zmien v hladinách mnohých proteínov. A bol to teda výsledok inej proteomickej štúdie v roku 2019. Je to akoby sa v týchto vekových obdobiach akoby prebiehali nejaké výraznejšie prestavby organizmu. Sú to fascinujúce poznatky a to by vlastne bez modernej proteomiky nešlo odhaliť. Takže proteomika taky hrozně zajímavé téma a my pojďme dál, pojďme se podívat na poslední biomarker z naší osnovy a říká se mu glikanové hodiny. Jedná se o test založený na analýze glikanů v imunoglobulinech G. Vysvětlíme si to. Glikany jsou cukerné struktury navázané na molekuly bílkovin. A imunoglobulin G, což je hlavní protilátka v krvi, na sobě nese řadu těchto cukerných řetězců. A zajímavé je, že struktura těch glikanů na protilátkách se s věkem mění. Zjednodušeně řečeno, mladší lidé mají trochu jiný glikanový profil na svých IgG protilátkách než lidé starší. A tyto změny souvisí s tím, že imunitní systém stárne a zároveň bývá ve stáří aktivován chronickým zánětem. Ukázalo sa, že niektoré typy glikanových príväzkov, teda cukorných reťazcov naviazaných na bielkoviny, sa s vekom výrazne menia. Napríklad tzv. Agalaktosylované alebo bisektované glikany sa s vekom zvyšujú, zatiaľ čo iné ako galaktosylované a sialylované glikany naopak ubúdajú. V roku 2014 publikoval Krištic a kolektív rozsiahlu analýzu, v ktorej skúmali viac ako 5000 ľudí. No a oni zistili veľmi silnú koreláciu medzi zložením glikanov na IgG protilátkach a vekom človeka. Najzaujímavejšie je, že stačila kombinácia iba 3 konkrétnych glikanových štruktúr a tie dokázali vysvetliť až 58% variability chronologického veku. Inými slovami, len z analýzy vlastne 3 glikanových ukazateľov možno s vysokou presnosťou odhadnúť vek človeka. No a to je naozaj mimoriadny poznatok. Hovoríme o takmer 2/3. Pre porovnanie pri telomerách je táto vysvetliteľná variabilita podstatne nižšia. A ešte dôležitejší je fakt, že tá zostávajúca nevysvetlená variabilita v glikanoch súvisela s fyziologickými znakmi starnutia. Inými slovami, tam, kde sa glikany nezhodovali s chronologickým vekom, odrážali biologický stav organizmu, napríklad mieru zápalu, imunitnú aktivitu alebo celkové zdravie. Takže ten glikanový věk vlastně spojuje to chronologické i biologické stárnutí. A je to nejen ukazatel, biomarker, ale možná i mechanismus, jak studie naznačují, změny v IgG glikanech mohou sami o sobě přispívat ke stárnutí tím, že podporují zánět. A proč? Protože protilátky s určitými glikanovými vzorci a vzory jinak působí na imunitní systém. Například ty agalaktosylované protilátky více aktivují zánětlivé receptory. Takže když s věkem těchto prozánětlivých forem přibude, tak vzniká větší systémový zánět, který poškozuje tkáně a to je ten inflammaging, o kterém byla řeč a o kterém jsme měli taky celou epizodu podcastu na téma chronický zánět. Napríklad test Glican Age sa už ponúka aj komerčne a stal sa populárny u ľudí, čo napríklad chcú sledovať efekt zmien životného štýlu na stárnutie. Výhodou je, že glikanový profil reaguje na zmeny v životnom štýle pomerne výrazne. Napríklad chudnutie a zdravá strava môžu ten glikanový vek znížiť. Bola publikovaná štúdia, kedy obézným ľuďom sa po výraznom schudnutí, napríklad pomocou bariatrickej operácie, ten glikanový vek vlastne omladol o niekoľko rokov, pretože sa zmenil pomer tých glikanov na IgG k mladšiemu profilu. Zase iná pilotná štúdia naznačila, že aj bežná kalorická reštrikcia
teda obmedzenie kalórií, môže posunúť glykanové hodnoty smerom k mladšiemu vzoru. To všetko dáva zmysel, pretože schudnutím sa zníži chronický zápal v tele a to sa prejaví aj na zložení glykanov protilátok. Takže ten glikanový test je užitečný pro sledování efektu různých intervencí. Když začneme cvičit nebo brát nějaký doplněk třeba na zlepšení zdraví, tak můžeme za půl roku až rok zkusit změřit glikanový věk a uvidíme, jestli se posunul. A samozřejmě je to jen jedna metrika zase. Ideálně by člověk se měl dívat na více biomarkerů najednou. Každopádně ty glikany z IgG jsou dnes vnímány jako velmi slibný biomarker. Někdo je nazývá glikanové hodiny a dá se říct, že náš imunitní systém má takové hodinky a tikají v rytmu změn těch cukerných struktur. Keď to zhrnieme, tak epigenetické hodiny nám dávajú vek na základe značiek na DNA, telomery nám ukazujú opotrebovanie buniek počtom delenia, proteíny v krvi odrážajú celkový funkčný stav, metabolizmus a imunity, no a glykany na protilátkach sú zase okienkom do stárnutia imunitného systému a zápalu. Každý ten biomarker pokrýva iný aspekt stárnutia a preto keď skombinujeme ich, tak dostaneme o mnoho lepší obrázok o biologickom veku než vlastne z jednej určitej samotnej hodnoty. Moderné štúdie sa snažia vytvoriť multimodálne hodiny, ktoré vezmú naozaj do úvahy viac vrstiev údajov, čiže DNA, proteíny, metabolity, klinické hodnoty a tak ďalej a tak ďalej. No a tým by sa spresnil odhad toho biologického veku. Ale je fér říct, že o těch metodách, o kterých jsme se bavili, tak určitě nejsou dokonalé. To měření biologického věku má své mouchy. Ty různé metody můžou dát různá čísla a věda stále přesně nerozumí všem souvislostem. To znamená, ty metody, o kterých jsme se teď bavili, tak opravdu se bavíme spíše tak jako ze zajímavosti futuristicky o tom, co nás může čekat v následujících letech. Ještě před 10 lety nic jako epigenetické hodiny neexistovalo a dnes jsou běžnou součástí výzkumu. Za dalších 10 let možná budeme umět měřit stárnutí ještě lépe, přesněji a určite i levnej. Teraz, keď už vieme, ako sa dá biologický vek merať, tak sa poďme porozprávať aj o tom, prečo na tom vlastne záleží. Prečo by sme vôbec chceli vedieť, prečo by sme mali poznať svoj biologický vek. My sme to už trošku zase povedali na začiatku, ale ten biologický vek nám často lepšie odráža zdravie a aj riziko ochorenia než ten obyčajný vek. Tak pre nás lekárov aj pre nás ako samostatne, ako pre jedincov, je to veľmi cenná informácia. Ono se ukázalo, že ten biologický věk je silnější prediktor některých onemocnění a úmrtností než chronologický věk. Například v intenzivní medicíně u kriticky nemocných pacientů dokáže biologický věk lépe určit šanci na přežití než prostý věk v letech. Představme si 2 70leté pacienty. Jeden může mít biologický věk 60 a druhý 80. A když oba podstoupí například náročnou operaci, tak ten biologicky mladší má daleko větší šanci ji zvládnout bez komplikací. A lékař, který tohle ví, může podle toho přizpůsobit léčbu. Třeba se rozhodne toho biologicky staršího sledovat obezřetněji nebo mu provést důkladnější vyšetření na skryté problémy. Biologický vek teda môže určite slúžiť aj ako varovný signál. Pokiaľ zistíme, že niekto starne rýchlejšie, môžeme sa pýtať prečo. Možno má nejakú začínajúcu chorobu, o ktorej nevie, napríklad môžem uviesť ako príklad pokročilú aterosklerózu alebo iné zápalové ochorenie. No a toto všetko môže urýchľovať stárnutie. Alebo má veľmi nezdravý životný štýl. Takže v oboch prípadoch s tým ide niečo urobiť, buď liečiť chorobu zavčasu, alebo motivovať človeka ku zmene životného štýlu. Takže tým môžeme predísť určite vážnejším potom problémom v budúcnosti. Přesně, to je to, o čem my se pořád dokola bavíme, ta prevence je tady to klíčové slovo. Když prostě vidím, že můj biologický věk je vyšší, než by měl být, tak mělo by mě to motivovat a je to trochu jako když máte třeba vysoký cholesterol nebo zvýšený cukr, tak to samo o sobě
tobě nebolí, ale říká to pozor, hrozí ti infarkt nebo cukrovka, něco změň. A podobně zrychlené biologické stárnutí říká pozor, hrozí ti třeba infarkt, rakovina nebo Alzheimer dřív, než by museli přijít. Zkus zpomalit. Čili z hlediska veřejného zdraví by sledování biologického věku mohlo pomoci identifikovat lidi s rizikem a určitě na ně taky cílit preventivní opatření. Keď spomeniem konkrétne choroby, napríklad kardiovaskulárne ochorenia, neurodegeneratívne ochorenia, napríklad ako Alzheimerová choroba alebo metabolické ochorenia, cukrovka, typický príklad, tak vlastne u všetkých sa zistilo, že ľudia s vyšším biologickým vekom ich dostávajú častejšie a oveľa skôr. Epigenetické hodiny boli spojené s rizikom srdcových ochorení. Ľudia, u nich je ten epigenetický vek vyšší než skutočný, mali väčšiu pravdepodobnosť infarktu a aj mozkovej mŕtvice. Podobne sa skúma súvislosť aj s rakovinou. Tam je to o niečo zložitejšie, ale niektoré štúdie naznačujú, že biologicky starší jedinci majú väčšiu pravdepodobnosť nádorov, čo dáva samozrejme zmysel, pretože ich telo už prešlo viacero zmenami. Takže biologický vek je taký súhrnný indikátor rizika vlastne keď všetkými ochoreniami, keď to môžeme tak zhrnúť. Přesně tak a to využití toho biologického věku jde i do oblasti personalizované medicíny. Představte si, že máme lék, který třeba zatěžuje organismus, dejme tomu chemoterapii u staršího člověka. Tak dnes hlavním faktorem je věk a celkový stav pacienta. A když ale víme, že jeden 75letý je biologicky fit jako 65letý a jiný je třeba opotřebovaný jako 85letý, tak můžeme léčbu lépe nastavit. Ten první možná snese standardní dávky a ten druhý by potřeboval šetrnější přístup, nebo opačně. U toho biologicky mladšího seniora můžeme být odvážnější v léčbě, zatímco biologicky staršího nebudeme trápit agresivními zákroky, které by stejně nepřinesly užitek. Presne tak. No a nielen tá liečba, možnosti spomalenia biologického stárnutia sú niečo, čo sa intenzívne skúma. Pokiaľ máme metriky, ako stárnutie merať, tak môžeme potom v klinických štúdiách testovať, či nejaká intervencia funguje. Napríklad testujú sa lieky ako metformín alebo senolitika, o tých si povieme za chvíľku, a sleduje sa, či ľuďom nespomalia epigenetické hodiny či iné biomarkery. Tady si můžeme udělat takovou analogii třeba, když testujeme lék na hypertenzi, tak u toho třeba měříme krevní tlak. No a tady zase měříme věk buněk a tkání při testu léku na stárnutí v podstatě. Jo, a cílem by bylo prodloužit zdravou délku života, tedy ten health span, o kterém se nejvíce mluví, aby lidé déle zůstali vitální a ty nemoci přibývaly až později. My už dnes vidíme, že některá relativně jednoduchá opatření fungují. Určitě pravidelné cvičení, pestrá strava, zejména rostlina a hlavně kaloricky střídma, kvalitní spánek, zvládání stresu, to vše je spojeno s pomalejším nástupem nemocí. A ten biologický věk nám k tomu dává číslo na papíře, které můžeme sledovat. Možná to do budoucna bude něco, co lidé budou znát podobně, třeba jako hladiny svého cholesterolu. A to by mohlo posílit motivaci pečovat o sebe. Přece kdo by nechtěl mít biologický věk nižší, než je ten skutečný? Je fér dodať, že meranie biologického veku zatiaľ nie je dokonale štandardizované. Keby ste si nechali urobiť rôzne testy u rôznych firiem, možno dostanete aj rôzne čísla. Je to tým, že ako sme si vraveli, každý biomarker merá niečo iné. Takže sa môže stať, že epigeneticky vám napríklad vyjde 50 rokov, telomery vám odpovedajú 55 rokom a anglikanový vek napríklad 48. No a teraz, čo z toho je vlastne pravda? Takže to sa všetko ešte doladzuje. Pravdepodobne najlepšia informácia je, že väčšina markerov nám ukazuje rovnakým smerom. Keď sa líšia, tak je to treba interpretovať s rozvahou. No a keď už o tomto sa bavíme, tak nastávajú alebo vedci takisto riešia aj etické otázky, napríklad pokiaľ by sa biologický vek rutinne meral, napríklad ako by sa ďalej mohlo zabrániť diskriminácii. Predstavte si napríklad, že by poisťovne chceli vidieť váš biologický vek a podľa toho by vám určovali poistné, že? Zatiaľ sme naozaj v počiatkoch a je to hlavne nástroj pre výskum a osobnú informáciu, nie niečo, čo by sa oficiálne používalo v nejakej diagnostike.
Určitě, no. Přesto je to určitě nesmírně zajímavý koncept a určitě o biologickém věku neslyšíme naposledy. Naopak si myslím, že v příštích desetiletích to bude čím dál aktuálnější téma, jak populace stárne a my hledáme cesty, jak to stárnutí zvládnout. Pokud se vám epizoda líbí, její pokračování najdete na herohero.co/staymedic. Všem děkujeme za podporu. Dále v epizodě probíráme například. Někteří optimisté dokonce říkají, že první člověk, který bude žít 150 let, už možná žije dnes mezi námi. Keď bunku takto preprogramujete na tú kmeňovú, tak vymažete jej epigenetický vek. Takže sa z ní stane v podstate novorodenecká bunka. Nebo třeba rapamycin, lék původně používaný u transplantací, ve studiích prodlužoval život myším o desítky procent. Spekuluje se taky hodně o NMN a těchto suplementech. Takže když se ptáme, jak dlouho můžeme žít, tak vždy je dobré dodat, jak dlouho můžeme žít zdraví.